Bo jestem wolnym Ale człowiekiem. ja, komisarz ci powiedziałem, że broni był czerwony. jestem. Mogę go zastrzelić, on O, patrzy w naszą stronę. Czerwoni cię z O, lewej, niebiescy z prawej, za mną, Macha naprzód. do nas. You shut the fuck up! Co się stało? Zabiliście naszego brata! Żyje. Kurwa, dajcie mi bandaże, bo zaś się wykrwawię. Panowie, to są wrogowie. Co się stało? Daj mi się nie ruszać. A kurwa! Będzie helikopter, ja podejdę pierwszy, ja wam pokażę sygnał, wy podejdziecie i otworzymy do niego ogień, ale celny. Ja pierwszy zaczynam strzelać, dobra? Na kucaka idziemy. Dobra, chodźcie. Gdzie są piloci? Green, what's your problem, Green? What is your problem? Missile alone ram. Missile alone ram. Uważajcie na miny. Macie... A to są flary, to są flary. Ale To wystarczy. macie coś na druty? Zęby. Kurwa. Dobra, wyciągam nóż i tnę. Kurwa, dajcie mi nóż! Kurwa, dajcie mi nóż! Maj. Uwaga. Dobra, weź mnie dwa. Dobra, udało się. Dobra, ty tam zostałeś. Nie tak. Czekaj tam, dobra. Ale mi się smaczy. Chłopaki, Dobra, ja słaniam. O, a nie wchodzimy. Co za debil? Poza tym szybko. A Jezus, ale jebuch. O Boże. Nie żeby coś, ale się melduje, że się Odpalił? Ej, bo ja wystrzelałem wszystkie magazynki do kurwa Galila. Odpalił. Jedziemy. Masz plecak, naprawił nam auto. Masz. Leży. Kontakt, motoj, kontakt. Gdzie? Chłop na rowerze jedzie. Czysta karabinka. Gdzie na rowerze? Ja chcę rower. Ja chcę Nie chcesz rower. rowera, Nie zostaw. celujcie do Chcę niego. rowera? No dobra, nie chcę rowera. Jak coś, to jesteś... Chińczyk! Chińczyk, do wozu! Spokojnie, proszę pana. Wow. Przepraszam. I'm in danger!
aniołkiem żadnym.